Jisu Khrista za nunu kenei se di, tsiedo Niepuu rüsuotuo ler bakelie pete kelhou shüzhie. Thie puotei u nei kreikecü mu uko la puotei meyie kreikecü teisozha hanu, Kepenuopfü keha khapie se di, u mia puopuo kecü tsüshü di, uko bu vor di puotei hau tsokelie la, uko kethezie khapie se di Niepuu tsükhie. Niepuu vithor zo, uko khriethor zo, Niepuu thezie khie. Siro thie u zuonuo teisozha hau ze di, kenei se di u zuonuo pete shierei kelhou shüzhie. Kepenuopfü bu rheikesa thezha, kenei thezha, mhakesi, kekhrie nunu thezha khapie se di, u zuonuoko pete tsüshü, teisozha hanu, Niepuu geinu thezha kevi vorkecüko se di, Niepuu thezhako se di, lhousa voketuo, Niepuu bu thezha kesa khapie se di, u zuonuoko pete tsüciekecü sürei se di, pie se di, chashüyawe. Uko tsiedo keze di tsali keli voketuo, dielie nu puo numberko khapie bate, süla uko sü mezi di tsaliko chü votatuo mu, Therieu tsali khu 368. Sicü tei vor zotuo kecü hau se di kelituowe. Tsali khu 54 keze shülatuo mu. Siliro pete keze se thalie di, Tsalikhu 324, a zo kesa hau kelituo keko. Tsalikhu 324. Balie rüvi te, nieu pezie. Ukepenuopfü Jihova tshe we. Thie puotei kevi hau pie uko tsüshü di, uko bu nu rei kijü ze di, u zuonuo teisozha pebatuo kezhü hau la, UBC thepfuko sünu, mu u nuonuoko sünu, Ukepenuopfü bu japie u zuonuo pete vorkelie pete rei tsüshücie, mu vorlie mo di kitiekinu nu kerüsuo chü ba shierei, online nunu kerüsuo chü ba shierei, süko pete tsüshü thenyü kecha chülietuo. Kepenuopfü Jihova, n pezie we, no thie puotei kevi hau pie hieko tsü di hieko bu khrükhrie di rüsuoliekevi tei pie hieko tsüshü we, hakoha la n pezie we. Thechü hora, haidi n rüsuokelie tei rei ba mo, derei Niepuu hieko bu khrükhrie keba hauha, no hieko khrie keba hieko bu le pesüshücie, ba huo shierei thie u zuonuo chü di vor di, hanu ha kehoukelie pete, online nu kehoukeba pete rei, no japie uko tsüshücie, hieko n za nunu ja uko tsüya, therhu pie uko tsüya we. U zuonuoko bu nu shierei, no uko kekhrie süko sü rükra pesü sashücie, uko mezhie, uko tsopfü süko sü pu kekrakelie pfü mo, hieko süko sü pie mhodzü nu shüya we. No u thuo, n thuo u tsopfü pete, u mezhie pete nu, Niepuu japie u tsücie. U bu u kebako yo se di u nei di n zhapu chücie. U pie kere kekreikecü se di, ze di ki ha thechü hanu n kesuoki nu vor balie vi, derei no n thuo uko tsopfü peteko nu uko khruohishücie. Hieko bu thie haidi uko ze di nyikecü nu, the pete bu theja nguliecie siro, hieko kerüsuo kekreikecü chü voketuoko nu, Niepuu Jihova, tsali nu shierei, ketho die kephrü nu shierei, die kepu nu shierei, Niepuu puorhi kekreikecü nu huomia zhapumia chütuo, huomia kerünyümia chütuo, no japie süko pete nu rei shücie. Siro ngukemo zhapu puorhi kekreikecü nu, Niepuu hieko houpfü ba we, no japie kemezhiekeshü pete tsüshücie. Niepuu Jihova, hieko mhatho chü voketuo nu, therie nu thela kezo Ruopfü bu hieko ze ba di hieko bu n kekhrie nune ngukemezhie süsü ngulie di, hie kikru hie thetse nu la vocie di, Jisu hieko rhakelieu za nu cha we. Amen. Tsiedo haki u kehou la mhatho u nei rükrükecü sikecü puo ba, mu süla kethezie khapie se di Niepuu tsüta we. U kehoue Niepuu kekhro se di mhatho kekreikecü nu, thechü kekreikecü nu, uko Niepuu lietho, uko mission mhatho meya memezhie mu Niepuue cha khrülashüshü di, uko bu par di hako nu shierei vor di, Niepuu za nunu vo di puo lietho shükeba hako la rei Niepuu pezie ba. U kehou nunu mission uko mia 27 ki puo ze kepero di thechü kekreikecü nu mhachü baya, mu sünu ler di haki uko keze di kepelemia shü di Niepuu rüsuokebakoe puorhi kekreikecü nunu, khakeshü nunu, kesa nunu, puorhi kekreikecü nunu se di kekhruohi di uko thechü kekreikecü nu Niepuu lietho shülie ba mu tsie mhatho shü vorkelieko la Niepuu pezie ba. U kesa mu u kemengu puo sü tsie liethomia ba sete, derei u kehou hanunu par di, khriesarümia par di lietho nu tuokeshü tsie rei phrüliekevi zo, uko tsa phi ba lo mu hanu par krashüliekecü sü mengu bi di kesa shü baya. Tsiedo Niepuue uko kesa shüshü di, u kehou nu, u tsüphrü puo bu nunu, Niepuu lietho nu tuoshüketuo sü parkelie mu sako khrüshü di, puo sa puotuoko mezapie puotou vorlieketa la, süla u nei ba. Uko Idochube Hiekha, puo liro, puo leshü kephrü secular ki za shierei puo master degree shülie. Sidi la vo di theology puo morokesuoko ketholeshü zeko rei phrüpie süla lie di Niepuu lieshüketuo nu puo khashü mu tsie puo puo dozülie di tuoshütuo kecü nu puo teiu vor tso bate. February zha 1 nunu zha 4 ki NBCC kehou, annual kehou puo nu puo commission service NMM bu shüshüliete mu süla nunu uko tsiedo shüketuo liro puo commission service mote, de send off prayer sikecü puo balie di uko keze di puo la kesa shünyü ba. Puo NMM ze kepero di mhachütuo. Puo vorkecü Thursday nhie haki nunu tuoshütatuo mu puo vo di UP nu Varanasi sikecü thesü nu mhachütuo zhie mu uko UP sishü liro sü Hindumia bahurei India nu ler di thetho shütho keba mhachü ro mokecü thesü puo kecü sü lelie vi. Süla nunu nko kesa nu puo khruohi si ba morosuokecü thetho shü se di kesa nu puo la sa ba morosuokecü sürei bawe. Puo WEC team hau ze di mhachütuo mu süla nunu mu WEC team hau ze mhachükecü sünu tsie ketso kepfhe sikelieu liro teicie pengou la puo hau ze mhachütuo zhie süla nunu uko süko rükra ba di puo ze di kesa nu puo sie thatuo we kecü uko sü rükra ba khie. Tsie Ido bu khor di puo testimony, puo zhapu tei huoyo selietuo mu süsie uko keze di kesa teiu balie nyü ba süla Ido no pezie khorlietuo mo. Therie nu, zapuzayie pete, mu thetse theru pete se, Niepuu Jihova tsüya we. Mu program committeeko rei pezie puotei hau rhepie kha a tsükeshü la. U zuonuo kevor pete mu kehou keba pete ki Happy Mother's Day sü pu lashünyü we. Cha kevor mhie di a Thursday nhie a pie mission field Varanasi nu voketuo confirmation nguliete. Süla kehou pezie thor tha we. Mu mission boardko rei pezie pekreishünyü. Mha pete nu, morokesuoko nu a khruohi keba la, mu a kikru khruohi keba la. Nieko la a thepfü ba, mu mhatho kesa hau chü voketuo nu, nieko kecha a chie nu tha zo kecü situo di a thepfü ba we. A bu puotei huoyo selie nu sikecü ki mhapuo a nu le vor mu süro a RB mission lie nu vozhü mo, derei a kehou ze di mission lie nu vozhü we, sisü rei nieko ki hau kezashünyü. Ephesians 6:12 nu pukecü mhie di, "We do not wage our battles and war against flesh and blood, but against the evil and the principalities of the evil." Sü pukecü mhie di hau, u chü u mo sünu terhü chüta mo derei hau Ruopfü ketuo nu terhü chütuo mu Ruopfü ketuo nu terhü chükecü we kecha we süla a nieko kecha merü ba we. A kholiro mission opportunities kekra ba derei kerietho ro language training a chü votuo. Mu language training sü ro Hindi, reading and writing sü tekhrie hoyo la, WEC team a la tutor puo pfhüshü di a sü chü voketuo nu ba we. Mu ministry opportunities ba se, mu sünu a ha hako pushünyü. Ministry opportunities ko ro church planting nu rei ba, church planting group puo rei ba, süsie outreach ministry nu volieketuo, mu college campus ministry ko nu volieketuo haidi ba, süsie single mothers ko nu rei haidi ministry chülieketuo opportunity ba we. Mu social development kemhie, süsie sports ministry, teaching ministry, mercy ministry, homeless ministries, sidi ministry opportunities kekrei kekrei kekra ba we, mu a chüliekeviu nu a rei süko nu sidi vo kepekrota zhü we, a sü rei pushünyüte. Mu a vorketuo teiko nu sirei a nieko kecha se sa morosuo se ba we, süla nu kecha nu rei a va kra ba cü süsü nieko ki pushü, nieko pezie. U siakecü mha kekra ze kese mecie. Derei süko nu Kepenuopfü thuo n khruohishütuo. Mu kehoue n sie tha we, n la sa batuo we kecü tsiedo kehou congregation keze di n la sa nyü ba mu kehou n ze ketha zasi. Haki deacon vorkebako, nko advisor nie, siro pastoral, u kehou nu pastorko mu mission board memberko, haki nuo pezie haki khorlietuo mo. Puo bu haki khutuolietuo, nko puo hu pfülietuo mu congregation pete keze sie thalie di, uko meshü kesa shü di puo la satuo. Puo theshü re phikecü, mhashü rü mokecü theshü puo nu letuo tha. Kepenuopfü bu puo khruohishü morosuo, mu Kepenuopfü bu puo sa thashü morosuo süla, tsiedo uko kehou meshü keze di puo la sakecü tei puo shülie ba, mu kesa hau tsilieta liro, uko advisor pfü, Azonilako bu nunu uko kehou za nunu envelope puo pie ituo tsükecü sü shütuo. Tsidi nko congregation rei pete keze sie thalietuo mo. Tsidi uko Ido hiekha tuoshütuo kezhü hanu, vo di puo Niepuu zhapu shüketuo hau la di pete keze di meshü kesa shütuo kie, Niepuu ki u mezhie melotuo kie, puotei selie vite. Niepuu no, nieko khrie, nieko no mezhie di. No, nieko khrie, nieko kekhrie, nieko tsüko, Niepuu, hieko siko bu, Ido kekhrie, mu kemezhie si di, sidi nu, ngulie di, puo thie, nieko tsütuo, Niepuu, sekezhü rüla, puo vo di WEC team ze mhashüko, NMM ko ze di kepero di mhashüko, Niepuu WEC Niepuu no n die nu hieko bu kijü va lakecü vo di n zhapumia shüliecie sie. Hieko tsiedo n die ze di, hieko siezeu Niepuu i do khapie se di, Niepuu n lietho nu khalashüzhie we. No puo zeketuo, Niepuu no puo khruohishüketuo, no puo chathalieketuo, no puo memhi pielieketuo hieko süsü pele di, Niepuu hieko nu thepfu tsi di, Niepuu puo khapie kesa puo se di n tsüshüya. Puo bu thepfulieketuo la, puo bu metilieketuo la, Niepuu puo bu puo nei di puo mhathoko chü volieketuo la, no theja süko rei khashücie. Hieko tsiedo, hieko kezhako, hieko nu zieko, hieko nunyüko se di n mhodzü nu rükhrokeshü hako bu n mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Kelakelieu Jisu Khrista za nu chashü we. Amen. Nieko ba la rei vi, uko tsitsi di, uko kehou za nunu, uko advisor pfü bu nunu envelope yo be i do tsüshütuo. A liro a zho kiekecü apfü isiya. Mu a nhicu teiki a kikru nu liro mha kere mu u kevükecü morei mha kekra nu tso mokecü sikecü kropuorei ze kese sier mu hauha la nu, hi a kikru nu mu a kelhou nu a zho thau a la meyie se. A zho kekhrie ikeshü ki puliekevi mha kekra ba. Derei ca kropuo liro, kerieu liro, kecha, a zho liro kecha zhopfü puo, teisonhie, hieko la cha sikecü, puo nu pete se hieko la chakecü süha chüya mu süla nu, Kepenuopfü a zho kecha rünyüshü di, a bu rei mu hie kikru bu rei, rüdikecü tei rei ze kesekelie süha rei pele we. Ketho die phrükecü hauha rei, hieko kikru nu a zho liro pu seya. Mu süla teisozhü keze Tenyidie Bible phrü di kecha chü sikelie süha chüya mu a thuo lekecü süla nu Tenyidie phrükelie rei mu pukelie rei, puo la nu puo sede puo chüliekecü süha leya. Kepele kitsatie ro, a zhoe hieko bu kehou si morosuokecü süha chüya. Hieko ki ro kehou ze petse, derei Sunday metsi kehoukecü Sunday school nu vokecü süha puoe emphasize chü seya. Mu süla nu Sunday school nu vo di u neilie sidi Sunday school nunu sier di Jisu Khrista liepie a vie chükelie süha rei chü we, mu sü rei a zho kekhrie la zo we. Kekrei puo liro lietho nu parkelie hauha zo shierei a zhoe a encourage seshü, a chü kethepfu seshü, mu a la cha sekeshü la lietho nu a nei di parkelie süha zo, mu sü rei se zhapu chüshüya. Lietho kechü nu morei Kepenuopfü zhapu chükecü nu, Kepenuopfü chatha mu mhasi rei se morosuotaya, mu sikecü teiko nu u kevüketa morei metsülie moketa teiko nu shierei a zhoe Kepenuopfü chathau se di, a la cha mu a khruohikeshü, godly counsel khapie a tsükeshü süha rei pu molie kenjü we. Thelau liro, zhapu chükecü nu, u rei mha pete sidi chü baya mo, chü kekrükeshü, pu kekrükeshü sikecü tei rei neiya. Derei sikecü teiko nu shierei a zhoe dietho a ki pushüya, tsünu puotou mote, tsü kekrüte, tsünu theviete kecü sü zo shierei, tsie ketso rei sü se u pethaya, mu hauha la nu zo shierei a Niepuu thezie bayo we. Hako pete la, a zho kekhrie, a la puo mare thorkecü sü se zhapu chüshüya, mu Kepenuopfü kekhrie, hauha liro a zho kekhrie geinu mu pevi se we, mu thie, mia zuonuo chü di, morei mia zuonuo thavü di, kepekro keba pete, Niepuu bu japie nieko pete tsücie kecü süha u kecha we. Ukepenuopfü thezie shüya we, u zuonuoko la mu a zho kelhou la. A zho liro simple se, mu puo die rei tsa. Derei puo ro puo nou mezhü mu puo nou zhü nu zie neikecü puo geinu mu. A rükralie kevi liro, puo kelhou nu seasons kro puo nu mha kere kekra ze kese vor. Zukreimia nupfünuo chü süsie kishükinyi nu shierei tsa merekecü süsü ze kese. Derei puo nou zha sekecü, süsü puo geinu mu, mhaca pengou nunu a zho kekhrie sü se di kezashünyü. Kerieu liro, a zho sa themia chükecü teicie 30 zie parte. Derei mu hieko siblingsko rei mia kra se. Derei puo khunhiu rei hieko bu tso moketa, u zie jükecü morei tsi moketa süsü hieko bu ze kese mo. Derei puo kekhrieu se di hieko chatha rügo ze vorzhükecü süsü nguwe. Ca kenieu liro, hieko mia kra se kikru siezedzürie chükecü hieko mia kra phi derei puo khunhie puorei mia puo mehokreiketa, morei mia puo lekreiketa süsü chü mo. Peteko khrie ketuo, peteko la puo nounyü ketuo kecü süsü nguwe. A pushü zü mhie di, puo nou zha se. Chükiraka thau nu rei tsa merei di hieko lhou vor, derei hieko chünyü kebau, hieko profession kehoupuorei chünyü kebau nu puo ketheta mo, morei u nou bie ketha chükecü tei rei ze kese mo, derei u encourage chükecü, u bu kehoupuo nu rei chüliekeviu nu u encourage chükecü süsü ngu, mu süla thie hieko siblingsko vor kelhou tha hau nu thakelie puo hieko nu bie ketha chü mo di hieko chü kethepfükeshü sünu vorlie we. Süsie puo mia khrie rei phiya mu khakeshü nu rei puo nou zha se di khashüyakecü süsü ngu ba hurei ketsopfümiako khriekecü mu ketsopfümiako va phikecü puo geinu süsü ngu we. Puo kepele mu puo kecha süsü hieko siblingsko nurture chükecü nu süsü ngu pevi seshü. We vo di chazou tuota zo shierei, morei vo hostelsko nu tuota, morei hieko mia kehoupuorei chazou rüve chüketuo ki, puo die puo hieko ki pukecü süsü rükra baya mu sü liro, u Bible phrülie mu kecha chü siliecie kecü, süsü hieko ki pukecü a süsü rükra baya mu süla thie puo kepele süsü keyie pie hieko siblingsko pete tsüliekecü, a süsü se zhapu chüshünyü bawe. Puo kelhou mehoshü liro a zo kikru kese nu puo responsibility süsü pevi phi vorzhükecü süsü pulie vi. Mu süla thie u zuonuo kevi thakie süsü pfhünyü liro, thepfu se di puliekevi puo liro a zo hieko la model kevi pfü puo kecü, a süsü pulie vikecü se zhapu chüshüya. Mhasidie 31:25 nu, puo keko mu therhu se puo pfhenei chü isi. Süsie Mhasidie 31:27 nu liro, hapfü kikru dze le medoya isi. Mu zhapu khakeshü hapfü ha a zo geinu süsü nguwe. Ukepenuopfü bu japie n tsüshücie mami. U zuonuoko Happy Mother's Day se nieko pete kelushüyawe. Kenei u zuonuo teisozha hau se di UBC nu u zuonuoko mu miazuonuo sü chü di u siezedzürie nuonuoko petha bayakecü, theke bayakecüko kelushüya. A zuo a kekhrie leshü ro a mha kekra lelie vi, derei a la meyie nhie kecü kropuo se di kezashünyü. Ca puo liro a bu Jisu Khrista sikelie hau meyie thorkecü a sü le. Jisu sikelie rübei zo mo, derei a bu puo die ze chü morosuokecü. Süsie a nhicu nunu a bu puo lie chü morosuokecü sü se di a pethakecü chü. Süsie ca kenieu liro a bu a zhorüli vi di mia ze lhou morosuokecü sü se di a petha. A bu dietho le nukecü sü puya mu dietho mo di a tele ro thiedzü a nhicu ki liro puo siro se di a vüshükecü shikecü rei ze kese. Süsie mia vie rügo suo, süsie u zho vi di zanuomia khrie morosuokecü, zanuomia ze di kezevi morosuokecü sü se di a petha vor. Süsie sü rübei zo mo derei a bu mia kejo va morosuokecü sü rei se di a petha. A zuo liro puo mia kejo vakecü mhai di mia kejo valieya derei a sü chülie mo. Süla puo timely reminder khapie a tsüshü di a bu mia kejo valie morosuokecü sü se di cie ketso rei a petha bayakecü a sü rei nguya. Ca seu liro puo education khapie a tsükecü hau a la meyie se. A zuo liro single parent, mu mhanyi rei zo mo, derei a bu leshüki puotoukecü nu phrü. Mu a bu sier di leshü phrülie di a va kra tsüliekevi sü mezapie a tsüshü. A phichüte, a thuo a mezalie vite icü leya mo puo. Thiedzü kikemhie di u khrie di u sie sier shi, cie ketso rei sü se di a khrie bayakecü a sü rei nguya. A kehouki mhatho la nu khise ta zi morosuote liro puo sü rei khise zi la sier di mhachüpie a tsü bayakecü a sü rei nguya. Puo bu sier hiecie kecü sü rei puya derei la sier meya zo. Mu hako nunu a zuo kitewa a khrie baya shikecü a sü rei ngu. A ministry nu thakelie hau rei a zuo la zo kecü a sü rei pele. Kecha nu a va rükrüsi bayakecü, süsie a ministry la cha bayakecü sü a sü nguya. Süsie rei puo ministry la rübei zo mo, derei a zuo ro a si pevi thorkecü la nu, puo hoki puo Kepenuopfü ki kecha chükecü, a zho kesuoko yo rei se di Kepenuopfü ki cha bayakecü a sü siya. Hoki puo hanie theva keze di kecha chü bakecü ki puo ro a zo kesuoko se di Kepenuopfü ki chakecü sü siya mu a rei puo kecha rünyü di hu derei a rei haki ba zoliekecü sü rei le di a dzü rei kerüchü baya. Derei puo a themiau rei memia morosuokecü, a themiau rei vizhü zo morosuokecü, puo sü le di a la cha bayakecü hau a zuo a khriethorkecü mu hau la a zuo peziekecü sü rei pushünyüya. A kemengu kezhatho liro a zuo bu vi sürho di rhei cha ba di a zuo chü ba nyükecü sü zo. Mu a sü se di Kepenuopfü ki cha baya. Mu a kecha hau rei pevi pie hakia keba mu online nunu thie miazuonuo teisozha celebrate chükeba hako peteko tsüshüya we, nieko pezie. A apfü kekhrie dze putuo ro pu kekralie kenjü. A Kepenuopfü ki apfü kelhou la puo thezie si baya. Thie ketso apfü bu rhei mu vi shürho di a krü chükeba la, a Niepuu thezie kekraliekelho baya we. Mha peteko donu apfüe a bu Niepuu sikelie la a puo pezie thor zo. Kishükinyi morei mhasi mhale ki rei, ruopfü kitsa a khruohi mu a chathakeshü hau ki rei mha kezha puorei ba mo we. A nhicu tse nunu apfüe a bu kehou pfhülie morokesuo a petha sier. Puo la nu a Sunday school nu rei vo shürhei selie mu teicie kepra prize rei ngu silieya. Siro apfüe a bu Niepuu lietho chünyü di a ki pu baya mu thie a Niepuu lietho nu parkelie rei puo kecha la nu we. Thie rei a lietho chükeba hau nu puoe teisonhie a la cha baya, mu süla a thepfu di a mhathoko chülie baya. Puoe kecha zuopfü puo. Puo a ki pukecü khunhie puo a tuo mota rei a n la chapie bawate ho isi di puo pu baya, mu die hau a chü kethepfu thor zo. Kepele zuopfü puo, Kepenuopfü kha a tsükeshü la a Niepuu pezie thor. Kikru nu kecha mu kepele zuopfü puo bakecü kiderei puo mare mu puo kekuo nyi shi. A thuo hie kikru nu hau si mu ngu pevi se we. A nou kenyü peteko a apfü ki pulieya, mu puoe a krü zo kemo a khrietho kevithopfü puorei sa we. Hie kikru we thie apfü la Kepenuopfü theja pfü ba mu hauha a chie se. A la thakie kevi puo chüpie lhoukeshü hau nu, a rei kepele nu siro kecha nu a hie chüshü morokesuo apfü geinu ngulie. Thie kikru kekra rei a kemhie di u zuonuo zhapu chükecü nyi mecie, mu süla miazuonuo keviko la Kepenuopfü za tsheya we. Mu thie teisozha kemeyie hau ze di miazuonuo chükeba peteko kelushüya we. Kepenuopfü bu japhi pie nieko pete tsücie. Süla Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se vorkeba pete kelushüya. Mu thie teisozha kemeyie hauha ze di u kehou sünu, tsiedo mia zuonuo chü di mu mia zuonuo thau pfü di, haki ha rei mu online nunu keze kerüsuo nu kepekrokeba pete kelushüya mu Happy Mother's Day kenei dilie se nieko pete petsoshüya we. Tsiedo mia kra vorkeba hauha rei ngushü di u nei se mu mia zuonuo kekra vor haki hanu kerüsuo chü hau nunu kepekrokeba kiderei puo mare shi. Tsie uko program nu thukeba mhie di mia zuonuo la kecha mu kethezie khakeshü tei puo balie nyü ba. Süla tsie puotei hau nu mia zuonuo chü di vorkeba mu mia zuonuo thau pfü di kikru kethekie mhatho chü bayakezha süsie u kiya chülie di bakecü thenumiako pete bu u chü ba nunu sie thashü di nieko la kecha chükelie mu süsieu nieko thezie shükelie mhatho puo chü nyü ba. Süla va puo mia zuonuo chü di vorkeba mu u kiya chülieketa thenumiako pete rei nie ba nunu va puo sie thashütuo mo. Mia ha thede vorkeba u neithor mu Niepuu bu japie nieko tsücie. Mia nuonuo chü di, mia nupfunuo chü di bakecüko pete bu tsiedo keze nu puo chü di, kenu rhe di, u zuonuoko la chashü nyü ba. Mia krau haki ha ba, derei uko mhapuo leshü nyükecü liro mia kro puo tsiedo u kechükenyü la mu u kere la vor uko tsolie moketa sikecü rei ba we. U tsüphrümia mia kro puo kechükenyü la nu kethekie mhatho rei chü morosuota di u rüve chütuokecü morei kitikinunu kethekie mhatho chükeba mu hauha la rei vor uko tsolie mokecü rei ba, süla süko ha rei rükrashükhie. Derei keze di uko bakecüko pete rei kenu rhe di nu puo chü di mia zuonuo pete la chashü nyü ba. Ketholeshü nu die puo phrüshütuo, Mhasidie 31:30 mu 31 nu ngukelie. Mia nei chükecü mia mha se ketsilieya mu zivie kemethuo zo. Derei thenu Jihova khrüpreiyakezhapfü sü mia puo tshetuo. Puo dzie mhatho siko pie puo tsücie, mu puo mhathoko bu kharuko nu puo tsheshücie isi. Keze di kethodie hauha rükrashü di tsiedo sie thakelie hakoha mu kitikinu nunu mia zuonuo chü di uko ze kepekrokeba pete la kethezie khashü mu sü ze di uko kenei keshürho theja süha rei chakesa la pie uko mia pete tsüshükelie süha chükhie. Süla bakecüko uko keze di kenu rhe zo di chüse chü di sie thakelie mia zuonuoko pete la keze chakelie sü chütuo me. Keze mechü kecha shülietuo we. Haleluya, kekhrie, kemesa, mu kekhrie n chükepfü Kepenuopfü Jihova. Teisozha hauha n thuo chüshü mu hau nu hie nei mu hie nu mvütuo we. N die nu pukeshü hauha medzi di hieko mia zuonuo teisozha hauha la n tsheya, n thezieya. Mu tsiedo hieko bu kerüsuo puotei puo ma kere hau nu mia zuonuo chü di mu mia zuonuo thau pfü di Kekhrie mhatho, ketheke mhatho mu kikru nu kikru se zhüyakezha mu hie chü kethepfu shüyakezha pete kelhou la kethezie zapuzayie se n tsüyawe. Teisozha hauha puo mare thor zo. Thie miazuonuo kekhrie, miazuonuo mha kekra nu khrie shüyakezha, miazuonuo ketheke mhatho chüshüyakezha, miazuonuo uthuo chü kenuo pie kekreimia se kerieu chü di, kezhau chü di, mia khrie shüyakezha hakoha pete rükra kesa la pie, uko kelhou la n thezie mu uko khakesa la pie n tsüyawe. Mia tsanuo chü di vor tsiedo haki ha ba. Miazuonuo chü di, miazuonuo kemedzü chü di vor ba, mia kropuo u kiya chülie di, miazuonuo chüdo di u dojü chükeba sikecü rei ba. Mia kropuo u rübei zo shierei, morei u kishükiya chü mo zo shierei, miazuonuo thau nu tha di kekhrie mhatho, ketheke mhatho chü bayakezha, kikru se bayakezha, hakoha pete kelhou la n thezieyawe. No uko tsopfü, uko nounyü, uko kereko, uko kechako pete si tseiwe, süla hieko mu uko pu tsolie mo zo shierei, mu si tso mo zo shierei, uko miapuo puo kecü mengu kecha no chüpie uko tsüshücie kecü süha se hie kecha chüyawe. Niepuu, mia kropuo tsiedo kechükenyü tupfü di, chü mo nu u kere ze kesekecü la vor tsolie mokecü rei ba. Mia kropuo, Niepuu ketheke mhatho chü morosuoketa la, kechükenyümia theke morosuoketa la, morei u rüve chü morosuoketa la, tsiedo vor kerüsuo nu kepekrolie moketa rei bawe. Ca kekreikreikecü la, u kere kekreikecü la, kerüsuo nu kepekrolie mokecü mia kropuo rei ba, hakoha pete khapie n pele shüya. Chüphou kitsatie keshürho theja khapie u tsü di u bu rheicha di shürho di n lietho chücie. Ruopfü kitsatie theja perupie uko mia puopuo kecü tsüshücie. Thenu nu zo shierei mu keleu nu zo shierei uko bu nu n geinu thepfu di meti di, Niepuu, no u kekie lietho hau nu u kha kesa sa chükelie süha chücie. Tsiedo miazuonuo chü di vor keba pete khapie n pele shüya, chükhriekelie theja, u bu nu u mhatho si ngukelie theja, mu kenei theja süha khapie pete tsüshükelie chücie. Mu sizokemo, tsiedo mia puonuo chü, mia nupfunuo chü, mia nuonuo chü, mia dzüriemia chü di vorkeba pete bu rei Niepuu hie zuonuo hakoha khrieshüliekevi, uko rhushüliekevi, no hieko mia puopuo kecü rei khro mu chie kesa lashükelie süha chücie. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie mu nune pie n tsükelieu chücie. Amen. Amen. Thazolie mu uko program nu keba mhie di kethezie mhatho puo mia puonuoko mu thepfuko krotho za nunu chüshünyü ba mu nieko bu kenei zasi hauha pielie di hieko rükra bacie mu hieko nieko kelhou la Kepenuopfü thezie kekralie lho ba ho kecü sürei se nieko ki pushüya. Süla thakelieko nieko kethezie zasi hauha pielie di balalie rei vi mu Niepuu bu japie vorkelie pete tsüshülie thenyü süha u kecha we. Huomia u kikru nu mia zuonuo chükeba huomia u kere kro ba la tsiedo vor kepekrolie mokecü ba ro, nieko pezie rei kikruko kehou sie uko la kethezie zasi hauha pie phrekelie süha chücie. Süla vor tsolie mota zo shierei nieko ya pie phrelie rei vi ho kecü rei se kepesishüya. Krakeba la uko, nieko kengumezhie di, kepfhe zashücie. Tsikhrie patacie. Mhatho hauha chüwa ro uko mha kengukelie tei batuo, süla luoko, ushersko, nieko dojü balie rei vi. Peso nu palietuo me huomia. Peso nu huomia balo, süla peso nu palie rei vi. Uko pete rei va puo, u kenei nunu, u zhonuo chü di vorkeba pete la, dzie dashütuo mo. Kepu sie puo rei, Kepenuopfü bu japie, nieko tsücie kecü süha, u kecha we. Luoko, nieko hakia khrolietuo mo, uko mha khrokelie, mu mha khapie Niepuu tsükelie teiu balietuo. Kenourhe ba di a kecha puo chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo mia zuonuo la kethezie khapie n tsü kekralie lho ba we. Mu sü ze di hieko tsiedo puorhi kekreikreikecü nu n theja vor hie tso bayakezha hako ha rei rükra di n thezieya, n tsheya. Theja pete n kinu voryakecü zo, mhapuorei hie vie mo. Mu süla hieko tsie bavüdo hau nu, no japie hie ketsü, süha ze di, mha huoyo se n kedi lietho la se vorliete mu khakeshü hau bu nu hie bu nu rüsuo kele se mu kethezie melou se di khashükelie chücie. Khrokelie süha nu hieko bu hakoha se di n kedi lietho chü pezhakelie süha chücie. Luo chüshütuo di u khakeshü hakoha pete bu rei tsiedo n theja kesa ngukelie chücie. Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Puotei kevi hau la Niepuu pezie we. Tsiedo nko kepethau, diekepu, ketho die khakeshüu tsomezi di, Mhasi die thuthe 14, khusükhu 1 mu 2. Proverbs chapter 14, verses 1 and 2. Thenu mhakesipfüe puo thuo puo ki chülieya, derei mhale kebapfüe puo dzie pie süu berhowaya. Kemetho cha nu tuoyakezhamia Jihova preiya, derei u mecie kreiyakezhamia puo ngumezhieya. Tsüketso huoniehuo pezie. Puotei kemesa kha nko speaker tsüshütuo bu, UBC thepfuko krothoe u nei we, n pezie we, u nei di n ze kelie za si mha kecüyo pe pesishü. Therietho nu, Ukepenuopfü kethezie süsü pushüya, puotei kezha kevi kemeyie hau la mu pie mia zuonuo teisozha puo chükeshü hau la Kepenuopfü pezie we. Kenieu liro, thepfuko krothoe, a khrie ngumezhie di, puotei kevi hau rei sa tsü lakeshü la rei, uko peziekecü pushüya. Hieko Phasara camp chükechü nu rei süsie rei, puotei puo sa tsüshü, mu cünu keba Father Charles sü rei ze keseshü. Cü puo pu cü ai vi thor zo ho, themia ha co ha de vorkecü u ngu zo kecü süsü rei, puo süsü pu bakecü sishü di süsü rei u nei ba. Se tsiedo thepfuko krotho sier tsali chü vi sükeshü, mia 60 mese puo nhie. Thepfumia krotho kemerie kecü tsizü ngu ba mote. Derei kehou nu, vimimia kezha hako ngushü di, thenuko, nieko pezie we, nieko kevi la, nieko kecha la, thepfuko bu rei vimimia lie kecü süko sü rei ngushü di u nei ba we. Süsie, tsie mia zuonuo teisozha hau ze di, hieko mia puonuo kechüko pete, mu mia nuonuo kechüko pete za nu zo shierei, nieko kelukecü, chü süsü rei chüshüya. Mu hieko, nieko puo pfü thor bakecü süsü pushünyü ba. A ro mia puo pfünyü mo, dukan nu, dia puo nu kero, dukanko nu baki ngu phrelieya. Derei sülawayakecü chü vor derei, ai, sü phratuo, kekreilamonyü u kelhou ha u dzie nu ba mo si mo süla, khunhie puo u tei vota di, ai themia cü rei a puo pfü ba di siate icü rei chünyü mo süla, thepu pete pfü süte derei, kekhrie puoe pfü thor bakecü, mha kipuorei mia puo chü rei kole nyü, sikecü a kelhou nu a süsü siwe, nguwe, mu sükemhie di, thie, mia nuonuo kechüko sü shierei, mia puonuoko sü shierei, kekhrie puo süsü, u zuonuo geinu, süsü ngu pevi sekecü chü vorkecü la, nko mha kipuorei, sü kekra lalie kenjü derei, uko pezie we kecü süsü rei, mia puonuo mia nuonuoko za nu rei pupie se, mia zuonuoko kiekecü sü chüya. Süsie, mha hurei, thenumia ha married thor zo kecü, full time job. Thenumia kekra, a sü kam cha mo le, mhapuorei cha mo le le ba. Thenumia kam cha kekra tho thenumia kecü süsü leya. U ngo thor zo, u kelhou nu, u sirei, u krü geinu rei si, hieko mia thetha, hieko puo, hieko nhicu ki puotei vota, sidi puo ki te puo kemezhie di sier sikecü, süko sürei rükra di, puo khrie kezhü di khrielie kemo süko sürei, rünu kemo süsü chü ba we. Süla u zuonuo ha vi thor zo kecü. Süse a kinumia tsütuo haki ba, puo dze pu tsü puo nei mo seya. A dze pu lho siya. Warning sa tsü di pu vorya derei, cihie 39 lhou kevor hako nu, kidepuorei u khrie shi. Mhacha mhaza chükecü, süsürei, a cihie 39 hako phrüshü sie, va 2847 mhacha takecü hako le ba. Ca chücü va kenie, mia vor ro süsie chü icü, 30 kezie rei ca chü rei sikecü chüte nhie. Mu sü bi zo me. Nhicumia thekekecü kidepuorei mia zuonuo kesie no ze, nunu rhei la kesie rhei mia nunu no ze, u va nu tupfü theke la, u bo zu pehe terakecü hako leshü phi. Nko themia puo nu chükeba, mia nuo nu chükeba, nko süko sü kra mo nyü suo. Hieko teiki liro, kele hau disposable nappy si baya mo. Sidi pfhe kekra kemeneko khrülie di, menhi nhi, sidi Buddhistko kecha pfhelha mhie di 20, 30 lha pie ba, tei 200 ro lha, tei suo liro, mi chüpie se, hadi hu, idi theker se, sier de, themia zuonuo chükebako, nieko ro visa, disposable nappyko se di, truck load kecü kelhoupie se, waste binko chalie kevi, sikecü parketa la süsürei, sikecü ba we derei, mia zuonuo, nieko zha rest se we, la nieko, hieko kekhrie hako kra di, nieko thezie kecü sü chüya. Süse mia puonuoko ha, thepfumia ha, meca mekhroko, u kekuo nei kraya, derei, u hie nei cü we thenumia kecü süsü leya. Resilient, hauha thenumia gei krako. Thepfumia hielieya mo, thepfumia thachü thor. U kekuo puo balie vi, thachü tutuolie vi, derei süke sühie di hielieyakecü, kemezhiekecü rei, kere rei, hako pete rei u nuonuo kekhrie la, u nupfunuo kekhrie la, sügie sühie di kikru se siershükecü hakoha u ngo thorkecü süsü le ba. Tse nko hadzüza kinu rei leshü, thedzeko sishücü, Manipur nu tribal family puo, puo peon puo, puo nuo thepfumia puo mu thenumia, pfü puo par di IAS tsie va exam parliekelie süko dze rei sishükecü süsü ngu ba. Süse Tangkhulmia kenie, kikru puo nunu pilot kenie parliekecü süsü rei nko thedzeko süsü ngu ba. Kide hako mia zuonuo kecha, mia zuonuo u zha vi sekeshü geinu, mia puo nuo rei zo nhie, derei mia zuonuo zha kevi hauha la, u nunu ha di vi seliekezhü hako rei rükra shi di, Kepenuopfü tsekecü sü chü ba we. Süla mia zuonuo ha, a thele bakecü kikru nu, u kinu electricity mhie zokecü süsü leya. Nieko electricity mhie zo. Mi vor mote se meku tete zi bute. Derei mi la vor liro nhicuko rei u nei parte. Mu leme late mha pete rei puotou nu la vortekecü. Süla mia zuonuo ba monyü se u kikru nu meku tete ha zo. Mia zuonuo phereketa ba do puo zo shierei, do puo zo shierei, sidi, puotei huo zo shie ba monyü se kinu meku tekecü mhie teya. Hieko kikru ba hurei, kikru puo nu mia 11 ba, mu uko jü tsopfhükecü la, hie family kikru mia thenie ze tuoya, mu hieko kikru mia se ze tuoya. Mu uko bu leshü phrüphrekecü chüya. Süsü uko khrie thorkecü. A nuonuoko ki rei puotei u zha khapie puo a kinumia uko tsükecü. Tsie retire keta ki ze di, uko mehokecü chüko rei chükecü. Tuitionko se, coachingko zo shierei, morei, mhakehu nu se khruohikecü chü. Siro, chuti la vorte ro, vorte ho, vorte ho, vorte ho zü pete puya uko mia pete. Pete vor cü puotei kekreiya. Vorte ho cü puoca we, a mha puo ngulie vi mo ga. A mha puo tsü morosuote le cü sü kele no süsü puya mu si vor ro si mha puo pie se ko tsü phreshükecü sü chülaya. Sükemhie di, u nhicumia zo shierei, u zuonuo kinu ba di, leshüki nu tuo di, morei phere thulie chütuo di la vor di u zuonuo ze kesekelie süsü rei, kidepuorei, u nei mu nu khrukhre mu, sikecü baya sikecü. Süla mia zuonuo kinu hauha electricity, mi bo kemhie di zie kroi mu kikru chü pele bayakecü, sikecü süsü ba we. Tsie doro a nko ze di Old Testament nu ba hurei thenumia kropuo meho voshünyü ba. Nko, mhasi die sera puo kepu se pu pu di süsü pu thorta tsie doro phrü se zhate, a rei thela nu sizü puo phrüsashüta si ba derei phrü mota le vi. Süla derei ba hurei nko thenumia puo kevi kesuo rei ba phre zo. Thenumia rei vi tsi zo mo. Mu thenumia rei kephoumamia süla perfect icü süsü ba mo nhie. Derei thenumia kevi la kikru vi mu se vi bakecü sü kekra sa di süsü rei ba zokecü la sikecü puo nunu kepu voshünyü ba. Mu süla selected women in the Bible hauha stories thedzeko ha u ngo thor mu thedze ha powerful seya. Themia kehoupuorei u dze ba u kelhou dze ba phre. Tsie doro nko liethoko uko dze pushü. Süla sükemhie di thedze hako ha geinu we, mha kekra silie mu mha kekra u chü kethepfüliekecü chü. Süla sikecü kropuo kepu voshünyü ba. Thenumia keriethopfü liro Eve kecü nko süsü si ba. Mu Eve hapfü ha liro, Kepenuopfü mha pete chü vi sü di, puo bu puo nei tsi di lhouliekevi süsü chü puo tsükeshü, sikecü ba zo. Derei mha sikecü keba donu sirei kephouma la lerkecü. She wants more. Puorei hau ngu salie nyü, medo kephiu, süsü Satan-e phi puo kedokecü ki, puorei vi salie nyü, mhasi salie nyü, ikecü puo gei süsü parte, mhasi ngupie chüvi, se, methashü nyükecü, sikecü puo gei vorte mo kisi. Sidi Kepenuopfü hiecie, chü hiecie kecü sünu, puoe süsü, Kepenuopfü die varho di chükewa süsü ngulie, mu süki nu kephouma vortekecü, nko pete süsü si. Mu süki nu huoniehuo pejokecü, puo nupfu puo kekhrietho zo shierei, mu puo kimia puo kekhrietho nupfu zo shierei, kephouma lerkecü ki, huoniehuo pejotakecü, nko cüko rei pete ngukelie chülie. Süla thie, ha kephouma, hako mha pete ba zo shierei, we mha puo ngu salie nyü, mha puo si salie nyü kecü geinu, hau Ukepenuopfü medo mo mo ga, ikecü süsü si mo di, keyiewa di, uthuo kele nunu chüwa di, süsü kephouma, Kepenuopfü die ze nu balie kemo, moketa süsü chükecü süsü nyi we. Abel mu Kain nu nyi zo shierei, kemerei kecü, kedukhri chü ketso rei chüwata. Rüso, Abel rüso we, puo kono kevitho se vor di Kepenuopfü rüsoshü. Derei Kain-e puo mhayieko kevitho zo mo di, kehoupuorei se vor rüsokeshü geinu Kepenuopfü Abel vieu süsü favor chükeshü geinu. Kain-e puo nou mehie puo ngupie puo rokecü, Ikecü sü geinu puo sieze dukhrikewa hau rei chükecü ngulie. Haidi kephouma doni kecü sieketa süsü ngulie. Mu süla we rei thie, mha puo silie morokesuo, mha Kepenuopfü mha pete se tsüshü, süla puo pezie puo thezie kecü ki rei, tsie rei bakemo vo, süsü ngu salie nyü di, kekrükecü puotou kemo puo nu rei mha chü votaya ma kecü, hanu ha u ki rei morokesuo kecü sikecü, Eve kelhou nunu rei ngulie we. Süsie Sara, Abraham kimia kelhou hau rei mo shie vi. Mu Abraham kimia zo shierei Sara zo shierei, thenu kezevi se pfü puo kecü süsü puya, mu Ukepenuopfü puo tsa ze nu, theja pie puo tsüshüketuo süsü pushü, puo teicie 75 keta ki, puo Abraham mu Sara unie geinu, seyie, kemerie phrü huliekelho, theshünuo kenu, mhiekecü, sikecü, no se nuyie khashütuo kecü süsü pushü. Derei puo süsü pele reta. Sidi ne partakecü, peleta di puo nou setakecü. Süla ai, tsie 75 te, mha kedipuo mhie di a no ze ralietakecü, kele nunu si, sikecü, sidi puo ze tuopfü Hagar, Hagar pie se puo nupfu tsüshü. Thiedzü sü u ze tuomia pete rei u property zo, süla sü u medo zo, sisü, puo tuo rei zo nhie. Derei puo geinu, Sara unie geinu theja vorketuo süsü puo pfhelie mo di puo nou se, mu puo pele mo di, puo Hagar pie se puo nupfu tsükeshü geinu rei, mha kekra, kekrü votakecü süsü ngulie. Hagar geinu Ismael vor, Ismael geinu Arabmia yie sier, Arab geinu Mahatma sier, Mahatma geinu Islam sier, thie Islam die vor di thie, kijü pete penyütuo bate, West sa tie sier, Europe sa tie sier rei, kijü pete nu thie hauha kemerie chükecü, chü parte zhie. Nko Nagaland nu shierei, bahurei Dimapur nu menuo mo ze, u kiu le kijüko kepete kra kekhrü se pie ba, miapuorei meholie kenjükecü la, miako se vor perei ba, hakoha kemerie thor. Uko bu Jisu Khrista silie ro, süsü kevitho mu, sidi uko ze mhachülie rei süsü puotou zhü nhie. Derei silie mo liro, hakoha khonhie puo ser di, u no se nuyie hako rei pecütaliekevi. Kekreilamonyü nko pete rei infidel, pele kemomia, nko dukhriwa zo shierei sü uko theja ngulietuo, uko teigei lelietuo, uko kepele sü. Süla thie uko Israelmia pete rei dukhriwatuo kecü Hamasko sikecü nko chüta rei chükecü süsü si ba. Mu haidi kemerie kecü ze kesekecü keba hau si ba we. Mu süla thie hanu ha zo shierei, nko u nou sete di, Sara mhie di, Ukepenuopfü mha puo phrapie u tsükeshü, puo die nu pupie kecü hau zo shierei, u phrü ba zo, derei u nou kese nunu, we mha pu pataya, mha chü pataya mu si chü kekrü voketa sikecü rei baya nhie kecü, süsü le. Süla thie, Sara rei hauha puo nou se di chü kekrükeshü geinu, mha kekra thie kijü nu, mha kere kekra sieketa hauha nko sikecü ngulie we. Bahurei la vor di Lot dze rei mo sibi. Lot kimia za Bible nu thupie ba mo. Derei Jewish tradition nu puo za pie Ado, Edith. Ado ze sa Angamimia pfü parte nhie nde. Süla sikecü tradition nu puo za site puo za ba mo, Bible nu si. Mu hapfü ha rei, metse kro puo meviketa nko süsü puo dze si ba. Kidi haita ga liro, nko hauha therie thonu liro Lot la. Lot mu Abraham, puo, Abraham ro, Lot nieu te. Unie keze kepekro vorkecü nu, unie kicü kireiko krothor parta. Unie kirei kepfheko ro kegei parta. Süla, o, avu kekreite kemo sise, chü rete le kecü nunu, unie bu kijü kedakecü nu, Lot-e nhicu zü la puo nieu rhu zhü mese. O, a nieu, no hate pietuo mo hate pietuo ga n thekeda rei liecie, no phichü ru, icü mese. Derei puo si mo di Lot-e Sodom mu Gomora kepenuo te kijü rüzha, kijü kevi, süko sü mehouketa geinu puoe süsü keda rei le, sidi sü penuo vota. Mu si voketa geinu unie rei lhou kerüja vota, mu lhoupie ke materialistic, kijü nu kishükinyi hakoha pie u nei, u thego chükecü te süsü va kraketa süsü si. Mu derei Sodom mu Gomora hauha kepenuo ki voketa la Sodom mu Gomora pekaketuo tei hau nu, Ukepenuopfü chance puo pie se puo kikru tsü lashü. Sidi taliecie, ikeshü nu, uko ta par mu, meho la hie zo ze rei la pa, ikecü sü pukeshü ki rei, Lot kimiae, kijü nu kishükinyiko, mu mha kethegokecü mha, u nei se di u nei vorkecü, süko sü puo nou puo character te mo kisi, va puo rei la pa, to, mehokeshü geinu, kemetse kro puo meviketa, pillar of salt hauha, sikecü puya mu, Jisu zo shierei süla, Ketholeshü Kesau nu shierei, hauha pie se warning puo chü di, thie, mha kemehou nunu, nieko rei menuoliecie kecü. Remember Lot's wife. Luk 17:32 nu. Remember Lot's wife. Lot kimia süsü rükrashüliecie isi. Süla nko rei thie hauha, meno morosuokecü süsü ngulie. Thie Kolosiko 3:1 nu die kenyü liro, we Khrista ze phoulieta liro, peso kiko vie meholiecie, peso kiko vieko pie se nie nu chü se thuliecie isi. Süla nko Khrista ze guwata liro, krus geinu hai di u guzha liro, pese la ba mehoketuo süsü chülie rete. Hathie u mhodzü di meho zo morosuote. Derei nko Khrista ze guwata siro sirei, pese lakecü. Mu Garomiako tsali zokeshü, no turning back, tsali zo meyie se, kijü pete nu meyie se vote. Mu süla mhakipuorei tsie la lhokecü hauha, we u mhodzü di nu hoshü zo morosuo, kijü hanu kelhou, teicie keco kide lhou tuo ba si. Kijü nu thekoko pie se u nei, mu u vie chülie nyü zo sirei, u ruopfü, mu keno kelhou nu, u ya keneimia chülie mota liro, kidepuorei kenyamia si, kidepuorei katuo si, süla u kepelemiako, nko hauha thetho chü di, u mhodzü di mehoshü zo morokesuo. Mu derei kijü nue, hauha, hanie ha, tug of war, spirituality mu materialism hanie ha, tug of war, hauha chü baya zo. Süla kijü nu kishükinyi pfü hie kecü süsü rei, kekrü nhie. Derei sü kedipuo la pfü ba ga, kecü puoca ma morosuo. Niepuu lie chüketuo la, Niepuu zhapu nu khaka chüketuo la, se mha kezha kecü chü pie se themia khruohilieketuo la, iro sü go ahead. Süsü vi thore. Derei u the u theko la, u the u dzevi la, u the u zazhü la, sidi u the u kicü kinumiako la, sidi uko bu mhachü mhalie mo di, u nei di lhou batatuo kecü kele süsü kekrü. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü u bu mhachü mhalietuo di u chüshü mu, u body hauha süsü design chü pie se, mhachü mhaliekecümia, shürho kreikecü, rheichakecü, ikecü süsü rei chü pie u tsüshüwe. Süla thie nko rei, mha kehoupuo kechü nu sirei, u the u la u zazhü la rübei le kele nunu mo di, Ukepenuopfü la a kedipuo chü sashülie vi ga. A mha hauha pfhü pie se, si sashütuokecü mu thedze haka ba siya. Thiedzü dozer chükeshü, Lee Tarno zo ser si zo. Niepuu nu mha puo tha kieshücie, a khruohishücie, a sü chülie khrielie liro, za krie puo nunu za 90 pie se n tsütuo le. Mu sidi bulldozer concept hauha se puo tsüshü. Puo sü geinu mhanei se parlie, sidi puo pukeshü kemhie di za krie puo nunu za 90 pie se Kepenuopfü tsükecü, lietho nu khakeshü süsü chüwe. Mu sükemhie se thedze ba se. Derei a sü thie süko pete kepu baketuo sü ba mote. Derei thie, u ruopfü kete, thie, süsü zhako, hauha pie se kezhau chü di, thie kemhie di Ukepenuopfü khriepri nu, die ze nu, kelhou hauha se di, puo thezie, puo zhapu chü votuo sikecü, sü kezhatho we kecü, nko lo kimia, hau geinu rei le kesashü khe. Naomi mu Ruth dze nu rei meho lashü vi. Naomi mu Ruth dze, Naomi sü thenu kevi sepfü puo, mia zuonuo kevi sepfü puo, kepelemiapfü puo, Kepenuopfü khriepri miapfü puo kecü süsü ngulie. Mu Ruth mu, hau, kepfü, Orbi metse. Unie ro puo nuonie, kimia, chü sidi puo daughter-in-law kenie. Mu sidi, uko keze, Kepenuopfü khriepri nu siakecü süsü chü. Thie in-laws relationship hau rethor zo. Kikru kekra nu, u miamiapfü, süko sü khrielie si mota, süko sü kerüchülie si mota, se u value system, uko value system kekreita. Derei puoe kikru tizü puo nu vor, si zü la, o, sidi adjust chülie morosuo. O, sidi mia zuonuoko, mother-in-law nuoko ro, sidi u nou mesa, mu u nou meya di, mha puorei penya pera mo di, sidi sekelie geinu kikru vilieya. Kikru kro puo, mia zuonuo, puo nuo, bu phichülie kemo mhie di, pete peya di, sidi, mha pete pepi pie se, puo in-lawsko tsüketa geinu, in-lawsko lhoulie reta di, kekho kevakecü thedze rei nei phiya nko süko si. Derei bahurei Ruth mu Naomi relationship hakoha vi thorkecü. Mu sidi Ukepenuopfü khriepri di siakecü hauha ngulie mu. Süla Ruth-e, a n ze tuotuo le. A n ze vatuo le, Naomi liro puo ra la vatuo ze, famine puo la puo ta vor di Moabmia kijü nu lhoukeba rübei zo. Ze famine nu tsiketa se u ra la vatuo ketuo ki, puo nuonie kimia nie, puo nuonie u tei vo phreketa ki ze di, nie the la voliete zie. Nie the sidi la vo di nie kishükiya chülie di, nie nei tuote zie kecü süsü pie se unie offer chükecü teiki, miapfü puo ro late. Derei Ruth-e mo, a n ze votuo, n ze tuotuo, sidi n theketuo, n meho tuotuo, mu sidi a n khawa lho. N themia pie se a themia chütuo, n Kepenuopfü pie se a Kepenuopfü chütuo. Idi puo Ruth, Naomi ze vortaketa süsü ngulie. Süla hapfü rei puo dedication, puo devotion hakoha kemerei thorkecü süsü ngulie. Mu sidi Ruth-e sier di keno di King David, kedi David kediu, great grandmother, sikecü rei chükelie ngulie. Süla u thie hakoha rei nko lesson hakoha leshü liro, Ukepenuopfü thie u hopeless situation hakoha rei chü kedi pie se, hauha, glorious, something glorious. Ha chü pie u nou mese u nei sekelie süsü chülie vi we. Süla themia, mia zonuo kropuo, mha kere se kese ba me, thenu kemezhie ba me, mu tsopfhü ba me, derei Kepenuopfü khrieprei nu, puo kepele nu chü se chü keba se, Ukepenuopfü mha chü kedi pie se, n kelhou süsü chü pie se, bu n nei la se laliekevi, theja nguliekevi, mu theja kepfü kelhou süsü chü laliekevi süsü ba we. Ba hurei, nko ro u nunyüko ba seya, thenumia, thepfumia ki rei u concern, u nunyüko krakoya, u mezhieko krakoya. Mu sidi u pie mesikecü rei chüya, mu thepfuko süko si tsiya mo. Mu thenuko rei süko sü pu tsi pie thepfumia ki rei ya mo hie. Derei thie Bible-e michie hiecie, nie nou kemezhie hiecie, ikecü. Nie nunyüko pie se a pelewaliecie. Mu we süla thie kepelemia kechü hau liro, kitepuorei, Christianmia mia ki rei theja pfüko si. U nunyü pete pie Kepenuopfü pelelie vi. U nuca nunyü pete, u michie pete puo pelelie vi. Mu sügeinu u mo gei kevi keshürho sü rei krako kecü. Se u nei di u mhatho nu rei chü khriekelie kevi, sikecü pie se, theja sikecü pie u tsüshü we. Süla thie, we unnecessarily u nou kemezhie wataya mu, u nou kemezhie keba hauha, Kepenuopfü pelekemo za si. Kepenuopfü die haikecü, nie nunyüko, nie nuca nunyüko pie a peleliecie. A kekreilamonyü a nieko rüli hie kraya we, isi. Mia zonuo the u nuonuo rüli hie kra moto sirei, a mhakipuorei nieko rüli hie kra mota lho isi. Mia zonuo rei uwe, mia zonuo kesuokro ba, u nuonuo rüli hie kra mota ba, u nuonuo pie se kehouko ro chükeba süsü rei ba. Derei Kepenuopfü mhakipuorei sita lho kecü, sikecü pukeshü kidepuorei, nko, u nei si. Süsie ba hurei Hana dze hurei meho lashü phi. Hana hapfü rei kepele nu chü se chü shüpfü puo. Puo kecha, mia zonuo, kecha mia zonuopfü puo kecü süsü ngulie. Puo kepele, mu puo chayakecü ki di puo mhatho nu zhürei kepele kelhou se lhouyakecü hauha ngulie. Mu sidi puo kecha chü zo vor puo nuo jükecü la, puo kecha chü zo vor mu sidi Kepenuopfü puo kecha kelapie puo tsüshü. Mu puo kecha liro, puo the puo zhazhü la mo, puo the puo theko la mo, puo the rülieketuo la mo. Derei Niepuu, no puo pie sa tsüshücie, a pie n tsü lashütuo le, pie n lietho nu khashütuo le kecü. Puo Niepuu la cha, Niepuu lietho la cha keba rübei zo kecü ki ze di, Ukepenuopfü puo kecha puo kelapie puo tsüshü di Samuel, siedzekesi Samuel hauha pie puo tsüshü. Mu sidi siedzekesi Samuel hauha bu sier di Israelmia kedi kerietho, kediu Saul, se kenieu King David, David unie rei anoint chükeshü, kenhekeshü, süsü chükelie chü we. Süla Kepenuopfü hadi puo we thenu ketho se chaya mu, thenu ketho se di, se puo tsü lashüketuo, puo zayie la chaya liro, Kepenuopfü u kecha rünyüshükecü, sikecü ba. Uwe, kecha pete rei süsü ngulie mota lievi, kekreilamonyü Ukepenuopfü answer chükecü, yes, no, wait, or answer differently. Sikecü süsü puya. Sü se n tsü lho, n la vi mo. Moro se n tsütuo icü sülie, moro pfheza bale, no tsie puotei mo lo icü puo sülie, morei n kecha sü kekrei puo, puo cha kekrei puo nunu rei chü pie n tsü latuo. Süla Kepenuopfü u kecha kimhie di chü tsü sikecü themia pete kekreilie vi. Derei, süsü Kepenuopfü dietho zo mu puoe u kecha rünyüyakecü Kepenuopfü we kecü ngulie vi. We thie kedipuo se cha baya ga kecü u the ketsoshü vi. We kedipuo la cha ba ga, mu se kedipuo chüketuo la cha ba ga kecü hakoha chüshü vi. U kecha ngukelie ki, we süsü thiedzü puo ki phrakeshü chüpie puo tsü la nyü me. Themia suonyükelie ki, kemezhiekelie ki, Niepuu ki mha kekra phrashüya, vi shürho lalie, morei, kro laliekelie ki, rükra moketa themia tha chü thorkecü, sikecü bakecü la, no, thiedzü phrakeshü ho, chülie kemo ho ba me, süsü chüpie se Kepenuopfü tsüshülie di, siliro puo thejau süsü, n ki la vorlietuo we. A rei, kevi keshürho la cha ba, rhei kecha rei cha ba de, rhei kecha shürho mo liro puo cha jükecü, nko, Doctor Savi khro kemvü sikecü puorei pushü mu sü ketho zo. Rhei cha se ba rei u zhü nu zhü bata ro sü kedipuo, u mia pete bu u la kemezhie keba zo. Derei vi shürho di rhei cha keba süsü, nko süsü cha morosuo ba. Tsie khrü kenie sa shü ro tsie 71 tatuo. Niepuu a bu rhei cha di tsie neku, university chü keba hau nu chülie kevi te chüpie se, u nou kemecü pie se kelhoumia bu, se mevi rekelie mhatho chüzie kecü a süsü cha ba. Süsie, tsie va diepu ketuo hanu rei kemedo kephi vor ze kese. Nu Sunday nu vor tsie, tsiedo Sunday ketso. A chie chü di nu kerlie kenjü, petorlie kenjü ba. Derei nduro painkiller, expiry ta zü puo tsüshü. Expert süsü rei a entertain ta mehoshü di puo efficacy we tsata lievi derei puo packet puo tuo ba zü sa mha mo si. Derei sü rei n do work shülie di süna lesson mo le. Tsiedo fancy ta puo tsü la shi di, kho rei tsie mhapuorei cha mo hie zo di, a di pu thate. Derei u khriesa ki liro, mha pete chülie vi nhie, pielie vi nhie zo di, ketsie kemesi kropuorei pie kevo ino a chie puo kereiya mu sü, tsie se die rükra mo tuota la par, tsie se die rükra mo tuota la par kecü tei chüya mu, tsie va la par kecü chü derei, Niepuu pezie we, a bu rei tsiedo rei vi shürho di la khor di, puo za pu chüliekeba hau la Kepenuopfü pezie we. Süla thie nko, u kecha hauha, se kedipuo la cha bayakecü hauha rei important se. Ukepenuopfü zayie la, mu puo zhapu la, wa mha kevi puo chüpie se, u kelhou hau bu rei vi shürho di rhei kechau shü di, mha kevi chü sa pie se, u seyie, mu u themia tsütuo kecü kele ba liro sü, Ukepenuopfü süsü jashüketuo süsü pele we. Bahurei la vor di Debora dze hauha rei kepu lashünyü. Debora zo sirei, prophet mu judge pfü puo kecü süsü nko süsü ngulie. Mu puo sier di Canaanitesko teicie mepfü Israelmia pese tuoketa, chie tuoketa, sünu puoe Canaaniteko penyükeshü, puo chüpahiko ze vo di sikecü ngulie we. Süla thie thenumia rei thepfumia ki thechü krei zo mo we. They are not less inferior to men ikecü hauha rei nko leshü vi. Thie thenumia rei khrie kethu tuoshü morosuo ba, mu opportunity ke süsü pie se thenumia rei tsüshü morosuo ba. Thiedzü kelhoumia liro, thenumia sü, idi thenumia bu kiti kenu, mhachü di thepfumia pesekecü, thepfumia se priority, preference pie se thepfumia tsükecü sü chü vor. Derei tsie teiu nu we, thenuko pesekelie se, thenuko thepfuko ki vi ba, thepfuko thenuko driver chü phratuo nhie ba, ko nhie bo. Thenuko shüphrü viko te, nieko te matric result, class 12 result, BA, MA result, NPSC result, UPSC exam, kehoupuorei mo sü nu mo, thenuko vi se ba zo, mu percentage kekho di mu, süla thie thenumia peselie ro, thenumia rei thepfumia ki thachü krei mo we, ikecü mu süla thie we kikru nu, thenumia zo sirei khrie di, uko pesekelie se sier di, krüta kevi chü, Debora mhie di, prophet, judge, mu sidi, u seyie nu, mia u pechü peme pesekeba hako nu sirei, u shüphrashüliekevi, sikecü ba we kecü, sirei, les kesashü khe. Jezebel, thenu hapfü dze la shü phi. Jezebel thenu hapfü meyie se, puo Ahab, kediu Ahab, Israel kediu Ahab kimia, derei puo ro, Ukepenuopfü sikemo kikru, puorei kediu priest king isi, kedimia zie puo kikru tuo nu vorkecü miapfü puo. Süla puo the puo le pie kekhrie seya mu puo le pecha sekecü pfü puo. Derei Ahab-e vor di Kepenuopfü sikemo thenu hakecü pfü puo liekecü geinu, mha kekra puo thuo mo voketa. Prophetko pese se, Elijah rei thenu hapfü michie di ta, puo dukhriwa tuoketa la puorei ta rüshükecü chü, nko thedze süko sü si ba. Süse puoe Baal rüsuoyakecü hauha rei promote chü di hauha chü se, puo rüsuo kiko rei chü se, mu idolatry, thie terhuo rhei rüsuoyakecüko rei pielie. Se temple prostitution, priestess kepfüko se hadu prostitute icü süsü puya Baal worship nu liro. Sükemhieko promote chü se pie se Israel nu mha kesuo kekra pesiekewa Jezebel apfü dze süsü si. Süse ba hurei la vor di, kediu puo palace khieki, khubelie vi se puo ba, mu süe Naboth vie. Mu kediu ro, sü mehou di Naboth ki, a bu n khubelieu khrüliete zie, no ngumezhie di süsü, pie a ki zeshücie kecü sü chü. Derei Naboth-e, mo le, hauha, u krü geinu keyie kevor vie puo te mu a sü chülie suolie di siyata. Sidi kediu ro kinu ler di puo thesuo sie ba. Sidi puo sikeba nu Jezebel ro, no kita no, kediu la n thesuo sie ba. Mo le puo lieu ze metsü la, a sü, süla le sü ki, mhapuorei mo nu kemezhie, a chü satuo idi puo pejoliekevi puo cha pete chüshü di, mechü kehoupuo nu Naboth ze vorlie di, mia kenie bu Naboth accuse shü di, puo kediu pecü, mu Kepenuopfü blaspheme chü, Kepenuopfü die kesuo, die kere, Kepenuopfü pelekemo die süko sü pute. Mu siketa sie, mia puo witness puo zo liro pele kethoya mo. Derei mia kenie te sie süsü puo kekuo nyite. Süla witness, zhapumia kenie bu Naboth hau pejo di puo ze pa di ketsepie puo va khrie mu. Puo sikecümia property kediu thepielieya. Süla sidi Jezebel-e puo khubelie, Naboth khubelie hauha rei pevi pie se kediu tsükecü süsü chüwa. Sükemhie di thenu kesuo haikecü pfü puo hai, mu thenumia kesuo haikecü geinu mha kere ze sekese süsü, vorya. Nko Amos leshü nu die puo nu rei mehoshü vi. Thenupfüko se cows of Bashan, sü. Bashan sü nha vi thor. Süla mithuko sünu ba zoko shürho thor, shürho pre, lhoupie, kita sü, derei shürho thor di, sikecü. Sidi cows of Bashan süko sü vi thor, derei thenupfüko kidi, you cows of Bashan. Amos si zo di uko kidi. Mu sidi, uko u nupfü bu, cü se vorlie, cü se vorlie, cü se vorlie. They are the elite group, luxury, enjoy the luxury of the day. Mha kevi kecüko pie kethego di si baya mu, mha chü mhalie mo di sidi, u nupfü kechü pie se, mha puotou kemo nunu mha pfhü vor di, uko tsü mu kre di, uko nei bayakecü miapfü puo. Süla Amos pukecü, khunhie puo, nieko nhica ki gelie di, nieko teshü vo di, mithu kedukhri kinu kemhie di, nieko rei kemezhiekecü siza sü vortuo ci, süsü pie uko ki pushü mu, Assyriako vor di keno di, uko penyükewa, süsü sikecü rei chüwe. Süla thie, we mhachü mhalie mo mu puotou mo di, mha pfhü tsüyakecü hako rei, kekrüthor, ikecü süsi. A hadzü teicie kekra vote, derei dukan nu vo, süsi, si ba, miapfü puo vor, puo süna ni rei kemeriethor, puo jekhako rei süna kemeriethor, puo braceletko süna kemeriethor, puo mhakhrü tsü puo bag nunu rüka bundle, bundle chü par di, thapie se dukan pfü tsüta süla. Hadi sü vote. Idi sidi a ngo tha di puo tuo keta se, süpfü ga tsüpfü sürü. Kezhamia kimiapfü puo le, icü süsü pute. A kezhako mhani sa ba le a za. Sikecü sü, a ngo sikecü puo chü. Derei haidi, rüka süko sü kemna vor ga. Puo kralie me, puo kamcha me, puo kamcha mo a si ba. Derei sükemhie cü, puotou kemo nunu mha pfhü vor di thie u thego chükeba hako ha, Ukepenuopfü süsü pejo zotuo, mu süsü khunhie puo puo siezha, puo judgment u gei vor zotuo kecü la, we kepelemia, si hako hanu u ki rei mu meno se morosuokecü, hako rei nko le kesashükhe. Vor di Esther dzeu nu sürei, nko le lashükhe. Esther hauha, thenu meyie sekecü puo si, sidi, Haman-e Judamia pekatsiyaketuo, sikecü mharhü se par di, sikecü teiu nu, Mordekai, puo prüu we, puo nieu we, puo thekese chükeshüu we, tsu, puoe kediu Ahasuerus kimia te zü la, no mu kedimia sü teiki sü kimia kekra baya. Mu sidi kediu thechüpfü bu vorlie, lerlie, sü kemo ki lero, süsü kediu puo nei moketa sie puo dukhrialie vi. Morei puo ketsalie kevi sikecü vie puo. Derei Judamia katatuo kezha hau hanu, puo nieu we puo bu süsü le di kediu ki puo mezhie melou morokesuo pukeshü teiki, o, a the kata katacie. If I perish, perish. Derei a letuo, isi. Süla puo courageous, thepfu sekecüpfü puo mu, puo responsibility sikecüpfü puo kecü, sikecü, nko puo dze süsü silie. Mu puo nieu we puo ki pu sakecü, in such a time as this, puotei haikecü puo nu, n bu kedi chükeba hauha, Judamia seyie hauha kelashülieketuo la, kedi kinu le morokesuo kecü süsü pukeshü teiki, puorei süsü ze di lekecü süsü ngulie. Mu thie, nko rei, puotei haikecü puo nu n bu mia zo nu chü ba, nko bu mha puo chü phre ba, haikecü puo nu Ukepenuopfü u se di mha chü ba, mu u se di mha kevi chünyü ba, mha kezha chünyü ba, süla we rei, hauha thepfu di, u zha te süsü chü morosuo ba. Mu Ukepenuopfü puotei haikecü puo nu n bu mha kedipuo chü ba si, n the süsü leshü vi. And that's for a purpose. For God's glory. Ukepenuopfü zayie la, Ukepenuopfü zhapu la, n bu puo tha puo nu tha me. Morei, mha kevi puo n dzie nu ba me. No süsü se di puo la lhoushükelie süsü chücie. Süse ke Rebeka kelhou hauha rei se kepushünyü ba. Rebeka kelhou hau Isak kimia te. Rebeka kelhou hanu rei mehoshü liro, Rebeka rei puo thenu puo, kevi sepfü puo, mu sidi puo vor di Isak kinumia chükelie süsü nko thedze pete si. Derei puo nuonie Jakob mu Isak, Esau me. Isak, unie lhoukelie ki vote sikecü süsü nko pete si ba. Mu sidi puo nuo Jakob khriekriekecü favoritism hauha bakecü nunu Jakob khruohipie se thejau rügukelie süsü chükecü süsü ngulie. Mu sügeinu mha pete kekrü vorte, puo dzüroyo puo dukhrie tuote puo numia pie. Mu sügeinu kikru keze kesuo parte, puo bu ta morosuote, teicie sere kenie ta tuote puo, kinu mote. Puo zopfü ro Jakob nko puo nei thor, derei puo nei sekezo se rei unie bu teicie sere kenie kese mote. Sidi vo puo nieu Laban lie chü di teicie mepfü, chütuote, teicie 15 kekreiko puo mha kekrei chütuo sidi, teicie 12 mha kekrei chütuo sidi, teicie 32 sie nu la puo ra la vorkecü süsü chü. Puo ra la kevor ki rei michie se, puo dzürü dzürü puo nou meyie ba zo mo si, ikecüko süsü puo silie mo di puo nou kemezhie se di vor. Derei puo dzürü rei puo kejo vashü di sidi, sikecü ngu lalie. Süla thie u kikru nu, u nuonuo rei khrie ketuo tuo morosuo. Hoki ba huomia khrie kreitaya, ikecü mia zuonuo morei mia puonuo gei rei süko sü batalie vi derei si mo di, we u nuonuo khrie ketuo tuo morosuo, ikecü sü mu, puo thevi shürei huomia slow tuo, huomia fast tuo, huomia u rhei kekrei phretuo, u character kekrei phretuo, derei they are all unique. Pete rei u the Kepenuopfü tsü di u chükeshü, sikecü bakecü nko süko leshü khe. Süsie thela tho nu nko par di Ketholeshü Kesa nu a miapfü puo dze rübei kepu zotatuo. Mary, Virgin Mary, phousepfü Mary pfü dze pulie sü u ngo thor shüpfü sü. Mu thenu kemenepfü puo, thenu kerünuopfü puo, kikru kejü ketsepfü nunu sier zo. Derei Kepenuopfü puo se di extraordinary mhatho chükeshü nko thedze pete si. Süla a sü puo dze pu motuo derei la vor di a nei sayakecü puo, pu situoyakecü pfü puo dze pu lashü mu süpfü liro Mary of Bethany. Bethany Mary, süpfü dze pushünyü mu, süpfü ha puo nou pete se, mu puo kekhrie pete se, Jisu khriekeshü hauha, nko süsü, nko Mathi 26:10, Mark 14:3 mu 9 nu puo dzeko ngu phrelieya mu, sikecü pfü puo ngulie. Mu hapfü mhachükeshü hauha, Jisue thenumia puo tsekecü, chepie khothokeshü, the highest compliment. Sü liro thenu hapfü ha ngulie nhiekecü, a süsü ngulie. U Old Testament liro themia tsekecü liro, Enoch walked with God. Noah walked with God. Se Job, blameless and upright, righteous man. Süko themia, thepfumia cha sekeshü ngulie. Derei Ketholeshü Kesa nu par liro, Jisu mia puo tsekecü, thenumia puo tseshükecü ha ngulie. Kekreilamonyü hapfü ha alabaster puoma re sekecü, tier puoma re sekecü, teicie puo mhakra pie se khrüyakecü puo pie vor di pie Jisu phi kenhekeshü. Mu pethakelieko rei nei mota, Judas treasure cü la puo nei mo mia lata. Kekreilamonyü puo raka bu pemuya zü la, rüguya zü la. Sidi hau sü puoma kevi sünu zelie die, kidi hadi pekawata mu kecü puo nei mokecü rei Judas sikecü rei chü. Derei Jisue nieko puo khahiecie. Puo a kesia mo kenhekecü zasi, süsü thakie süsü chü a tsü bawe, ikecü süsü chü mu. Sidi Jisue puo tsekecü liro, she did a beautiful thing to me. A gei mha kevi, mha kezevi se puo mha kevitho puo chüshüwe, süsü u ngo thor. Haikecü mia puo ki pukecü süsü chü mo. Süse kenieu liro, she did what she could. Puo chüliekeviu chüshüwe. Nko pete rei mha puo chüliekevi chü süsü ba. Süla u kevitho se di chüliekeviu chüshü liro, Jisu thie rei no se, you did a beautiful thing to me. You did what you could. No chüliekeviu chüshüwe kecü sü ki pu zotuo. Süse thelau liro, her story will be told wherever gospel is preached as a memorial to her, isi. Dieliekevi pupie za vokecü pete nu sürei, thenupfü hapfü kerükra nunu thedze hau rei pu tuotatuo we isi. Süla thie thedze hau rei pu vor di, nko tsiedo rei hauha rünyükecü chü bawe. Süla thie, Ukepenuopfü khriekeshü, mha kevi chükeshü, u kevitho khakeshü, süsü puoma re mu Ukepenuopfü mhodzü nu meyiethor mu, nko pete rei, huomia mhanyi, huomia mhajü, huomia mhasi, huomia mhasi phi mo le vi, u talent kekrei phre, derei chüliekevi puo pete u dzie nu ba, mu we sü chüshü liro, u kiadi chüshü liro, Jisu mhodzü nu sü tsie rei zivi thor, puoma re thor, mu puo nei thorkecü süsü ngulie we. Süla thie nko rei kedipuo sacrifice chüshülie vi ga ikecü hauha leshü vi, mu kedipuo se Kepenuopfü tsüshülie vi ga kecü. U dzie nu keba süsü cha keba zo, n dzie nu ba kemo süsü cha ba mo. Mu u dzie nu keba hau rei khashü khre bateya. U dzie nu keba hau theze tsalie di, Lord bless me, bless me. Niepuu japie tsücie, japie tsücie, aya kecha ki tepuo, japie puo tsücie, japie a tsücie, japie a, theja sü cha phi morei ha mo nhie, a si baya. Sü mo zo shierei, Niepuu la mha puo chüshücie, theja vortuo. Niepuu la lhoushücie, theja vortuo. Derei nko Niepuu la lhoukeshü süsü rei le pesülie mo, Niepuu la chüshüketuo, u dzie nu keba rei khashüketuo lelie mo di, japie tsüshücie. Kimhie di japie tsüshü la, kimhie di no pielieta hau theze tsa he bata liro. Mu n dzie nu keba hau krako mo, Niepuu dzie nu keba hau krako si, kiu zhako si. Niepuu dzie nu kebau pie n tsüshüta no pie kekralie kenjü. Süla n dzie nu kebau khashüshücie, n dzie nu kebau se di puo la lhoushücie. Se puo la sacrifice chü di, puo zhapu nu mha khashücie, mha chüshücie. Siliro, u Niepuue, ja pie n tsüshüketuo süsü, mhakipuorei puo ja shü mota lhokecü süsü le. Süla thie, n he phrükeshü, nko Bible kephrü phrükeshü mhie di, thenu mha kesipfü puo ki chülieya, isi. Derei mhasi kemopfü puo ki durhowaya isi. Thenupfü ikeshü teiki hauha liro wisdom personified, süsü pu ba, thepfu rei pu ba zo, ca puo nu. Kekreilamonyü wisdom pie se feminine gender nu khashüyakecü la Proverb nu. Süla süsü pu derei thenupfü ikeshü teiki sü thie sünunu pu zo sü puo tuoko ba. Süla thie u kikru chü pesiekelie, u ki chü pesiekelie, bu sünu Niepuu bu, Niepuu chükelie, Jisu bu ki Niepuu chükelie süsü, pete rei nko geinu merüya. Mu thie mia zonuo kechako pete rei, you are either a homemaker or homebreaker. Isi cü pulie vi nhie. Ki thenu kesuo kekra u kikru du se du chakecü, ikecü süsü ba. U nuonuo bu rei u nou melie mota, sidi mha kesuo chü tuota, meze melou tuota, ikecü rei ni. U mia zonuo kevi la, sikecü nei zo sirei, kecha nu mu ketarhokecü nu mu u nuonuo kekhrie süsü, pekie zo tha di, teicie thepfü kerü se rei rüdikelie, sikecü sidi themia kevi cha lakelie, Ukepenuopfü ki la vorkelie süsü rei ba. Süla thie mia zonuo hauha, nieko gei mha kezha, mha kevi hakoha bawe kecü, süsü leshükhe. Tony Evans kecü hau black pastor puo te, derei puo pukecü, faith gets you into heaven, but it is your work that brings heaven down to earth, isi. N kepele hauha, n chü pie se teigei vo, khoshüya isi. Derei n mhatho-ue, teigei se ker di, kijü chüshüya isi. Thie nko kijü ba lo, süla, thy will be done on earth as it is in heaven. N medo chülie kijü hanu rei kecü kemhie di, thie teigei kecü puo kijü hanu rei n kikru nu, teigei kecü puo paradise kecü puo chülieketuoe, thie mia zonuo gei ba süwe kecü, nko hauha rei süsü leshü vi. You can make a beautiful garden of your home. Mu garden nie puo nu mo shüliro, nieko dzü pie va meno shü, puo tsie meno di khashü, theke meno shüliro, puo pu do ni kecü pu se rei hava kezivi shüya, u nou keme khashüya. Sükemhie di thie u kikrue, thie nko paradise kecü puo garden, kezivi puo chüliekevi, sü n dzie nu ba mu, a dzie nu bawe kecü, mia zonuo sü le kesashükhe. The hand that rocks the cradle rules the world, isi. U mia zonuo u nou kepfü bayakecü, süsü pfü kijü mho di bayawe, isi. Puoca, thie n nuo hakoyo theke meno shü, hakoyo petha meno shü, hakoyo bu sierlie liro, kijü nu krüta kevi, themia kevi, süsü pese pese, kijü mho di kelie, sikecü, mia zonuo dzie nu bawe, kecü, süsü rei, süsü ngulie. Süla thie kijü chü kediketuo, mu süsü liro mia zonuo dzie nu ba, mu mia zonuo the most influential factor in the family, a süsü leya, mia puo nuo ki rei, mia zonuoko ro, u nuonuo ze puotei kekra te nuonuo ze baya mu, u nuonuoko pete rei u zonuo gei, kepfhesi reko kecü, uko ze, uko approach reko kecü süsü baya. Süla thie mia zonuo nieko mia helieketuo, mia nuonuo helieketuo, mu he pese cha puotou nu kevi chülieketuo, nieko dzie nu bawe kecü süsü leshükhe. Süsie, Johan leshü 3:1-4 nu, Johan nu thukeshü leshü 3-u nu, Johan-e pukecü, phrü zo sa lo. A nuonuoko ketho nu tuoyakezha dze kesi ki sü a kenei kezha jü isi. A nuonuoko ketho nu tuoyakezha dze kesi ki, süki a kenei kezha jü, Johan leshü 3-u 1-4 nu süsü rei tsükepie cü ngulie. Süla thie, u nuonuoko, ikeshü teiki thepfumia rei thenumia rei pu ba zo, derei bahurei, thie mia zonuo kecha hakoha, mia nuonuoe, kedipuo nuo keneitho ga liro, uko mhapuo chü philie morovi nhie, derei Khrista khrüprei mu Khrista die ze nu menuo di die ze di lhoukeshü, süki kenei kezha jü nhie kecü süsü rei le. Süsü thenu kerütho zo kecü süsü le. U bu mhapuo chü selie nyü di uko ne pie, uko kehe pie, mhachü di uko nei kemo chüwa, uko kemechü pie mhachü vor rei, sünu theja rei ba monyü lievi, thenu kemezhie kecü rei mha kerei vorta lievi. Derei bu Khrista si tuolie di, mha kikecü puo u neiya si, sünu uko cha thashülie, uko heshü liro, süsü theja kezhatho puo tuo nhie kecü süsü rei le. Mu thie, bahurei, mia zonuo keneitho sü, mia nuonuoko mu mia nupfuko rei, Ukepenuopfü khrüprei nu lhoulie liro, süki nieko kenei ba mo nhie kecü süsü rei le. Die nu pfhüthe mha kekra chü balie vi, die nu the mha kekra chü balie vi, derei Ukepenuopfü die ze nu lhouya mo liro, Ukepenuopfü chatha nu tuoya mo liro, süsü thenu re motalie vi. Derei mia nuopfünuoko, mia nuonuoko, thie nko rei nko Kepenuopfü khrüprei puo die ze nu lhoushü di, u zuonuo pete bu nko geinu rei kenei ngukelie chü phre thienyü kecü süsü se kezashü, n pezie. Kepenuopfü pezie we. Tsiedo Niepuu kerüsuo tei hanu uko mha kemeyie kekra chükerlie, kepukerlie, rünyükerlie. Niepuue sünu uko khruohishü ba mu, u mia puopuo kecü hüshü bakecü sü pele we. Siro, uko kepethau vor di, die kepu puo pelekeshü nu meno se di vor di morokesuoko se di uko ze kezakeshü la rei puo pezie. Uko thela nu tsali khu 349, a kidi Niepuu thezie ketsolietakecü hau kelilietuo, hau kelilieta liro, die kepu bu la sier di kesha thelau shüshü, mu süsie uko pastor bu kepesi morokesuoko kepesishü di uko mhathoko tsi volietuo. Keze di tsali khu 349, a kidi Niepuu thezie ketsolietakecü hau kelituo kie, ngulie ro sie thalietuo mo. Nko pete rei u zuonuo la dieca puo pie Niepuu thezie shü mu puo thela nu kechau chükelie chülietuo. Pete keze. Haleluya, Niepuu Jihova. N pezie n la chü we, n za bu zo chüliecie. N zuonuo kekhrie puo la, hieko n thezie pekreiya we. N za bu zo chüliecie. Pezie, pezie. A Niepuu Jihova, hieko kikemhie di n thezie kekralietuo ga? No Jisu Khrista hieko la tseishü, mu hieko bu thie hieko kepele kelhou hau se di hieko neituoketa la n za tsü we. Kijü hanu kelhou rübei zo mo, sie kelhou sirei kechachie mu kechachie, hie la no theba thecha kesüpie baketa hau la n za tsü thor we. Süla dobo kelhou teiki hieko bu, hieko kelhou hie kevitho hau se di, n khrie n rhu mu n pele di lhou vocie di cha we. Siro hieko kemhie di, Niepuu n thezie kekralietuo ga hieko zuonuoko la rei. Hieko mhakipuorei hieko puo sü kekralakelie ba mo we, derei hieko kekhrieko la rei n za tsü mu, no japie hieko tsüshü, thenu kenei kemerü se hieko tsü sashücie. Hieko mia nuonuo mia puonuo kechüko pete bu rei, n khrüprei n die za nu lhoukeshü geinu, uko bu rei hieko geinu rei thenu kenei kemerü n theja rei ngu sakelie chücie. Tuo la kepar pete nu shierei n Ruopfü bu hieko pete chatha kela za tuokelie chüliecie di, keze kenerhü Khrista n chashü we. Amen. Kepesikecü tei puo dzü, tei kedzüyo puo selietuo. Uko hadzü rei kepesi vorte mu thekrü hauha nu Neku la contribution nu se kekhro lashüya. Uko Neku la contribution hauha liro kikru puo nu mia puo gei rüka 100 süha khrocie mu mia kekra rei khashüwa di bate, derei uko thekrü hauha se puo thelawa, puo thelau chü puo morosuo bi baketa la, nie kha tsoshü mo kebako nieko pezie rei Neku la contribution nu kha pezie pie uko accountant jüwacie kecü sürei se pesishüya. Kenieu liro tsiedo Idola chakelie süha ze di puo kikru rei vor ba. Mu süla va puo uko thezie chünyü ba, Ido puo puo za liro Pihau Hiekha, mu puo zuo za liro Ninguno Hiekha, nieko vayo puo sie thashü di kehou bu nieko ngushütuo me. Ido kikru ya. Okay, uko la va puo dzie tashücie. Balalie vite. Nieko thuo kehou tsilie liro, Ido rei ze kese shürei vi mu puo krünie rei thezie shücie mu puo la cha bacie kecü sürei se nie ki cha lashüya. Puo Thursday nhie puo rüve chü se Varanasi nu voketa süha chütuo. Seu mu thelau liro, tsiedo kehou nu u mese süha le di vor di part liekeshü pete pezie kecü sü pushüya, chüliekevi cie thepfuko thuo pete chü zotuo di dojü zo. Derei hieko mhapuo chütsolie mote süha liro Niepu. Niepu süha kese tsoshülie mote mu süha liro flower committeeko ndu chü se chü di, uko tei kha se chü di, Niepu kese kepevi sekeshü la flower committeeko pezie thor ho kecü sü pushüya we. Mu kepu si puorei hieko thepfuko thuo chüketuo süha dojü bi zo süla, thie tsie kehou tsilie liro pa di ca he batuo, mu ca he nu cake chütuo keba süha liro thepfuko thuo chüshü ho. Derei u kehou mo mia kehou bu chüta shi sü pu hote ho. Derei thepfumia kropuo thuo cakeko rei shü ho. Süla pa di ca he nu keze kepekrokeshü nu rei theja nguliecie mu thepfumia mu chü di vorkeba, mia nuonuo chü di vorkeba pete bu rei u zuonuoko dzie teshüshü, u thezieshü, u kelushücie kecü rei se pete ki chashüya mu pa kecü nu uko ca he nu rei keze kepekro la di theja ngukelie süha chü phrecie. Peteko pezie ho.